Wa min dzalika, di antaranya lagi yang tertulis dalam Quran, buah orang yang bersifat takwa nih, Allah yang menjulungi napa? Ilmul laduni. Nah, al ilmul laduni, ilmu laduni ini ilmu yang kada belajar meliwat guru, kada hasil membaca di kitab, timbul paham ja saurang. Nah, ilmu laduni itu. Dan pemahamannya ni bujur disepakati oleh ulama, kadada yang menentang, bisa menentang munnya bungul. Jadi yang menentang ilmu laduni ini orang yang buhan bungul-bungul aja. Si guru anu misalnya beisi ilmu laduni, walaupun kadada di kitab, kada pernah didengar, tapi sidin menjelaskan itu kada bisa ditentang. Makin orang mendengarnya makin alim, makin inya merasa tambahan ilmu yang luar biasa mendengar penjelasan nintu. Tapi kalau orangnya kada paham, ya kita SD kada lulus, nah ini yang bisa yang maitirat tuh. Mana bisa aja. Itu mana bisa aja. Kaya Guru Sekumpul bahari lah. Jadi sidin menafsirkan Quran tuh, Guru Sekumpul tuh tafsir sidin laduni. Jadi kadada di kitab-kitab tafsir tuh kadada. Tafsir laduni dan mengarah kepada pemahaman tasawuf. Jadi ulama-ulama tafsir itu kadang-kadang bingung jua. Kan di tafsir ini kadada pamandiran sini, tafsir ini kadada. Cuma kada kawa disalahakan. Bahkan memberi manfaat bagi orang yang kada paham, timbul jadi paham. Nah, ini disebut di kita ilmu laduni ngarannya. Nah, di mana, kepada siapa Tuhan memberi? Kepada yang takwa tadi jua. Takwa tadi dua lah, takwa zahir, takwa batin tadi. Ulangi nah lah. Takwa batin ini tadi dua lo kok. Membujurakan niat, niat sudah bujur, pandangan sudah bujur. Bila dua ini kada bujur, pasti hatinya berpenyakit. Nah, bila niatnya belum bujur, tujuannya belum bujur, pasti hatinya berpenyakit. Di antaranya penyakit hubud dunia, hasad, iri dengki, dan lain sebagainya. Bila pandangannya kada bujur, pasti berpenyakit. Yang paling pamulaan ujub dulu timbul. Bila pandangan ni salah dalam beribadah, timbul ujian ujub, timbul ria, timbul sombong pulang. Nah, jadi orang yang takwa tuh kada mau hatinya berpenyakit. Gitu. Nah, mana dalilnya ilmu laduni itu dijulung Tuhan? Apa arti laduni itu? Laduni itu ilmu yang dari sisi Allah. Min ladunka ilma, dari sisi Engkau. Maksud laduni nih, maksudnya dari sisi Allah. Langsung Allah yang memberi, itu arti laduni secara kata artinya. Dalilnya Allah memberi ilmu laduni kepada orang yang takwa nih. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wattaqullah." Ha, perintah dulu. "Wattaqullah." Asal makna takutlah engkau kepada Allah, takwalah engkau kepada Allah. Kalau dijabarkan yang tadi, zahir nyawa maasi-asi lawan Tuhan, batin nyawa yang dua tadi. Nah, bila nyawa mau nang kaya itu, napa hasilnya? Wa yu'allimukumullah. Maka pastilah Allah mengajari akan engkau. Hah, langsung Allah yang kita yang melajari. Sama nang kaya Rasulullah, "Addabani Rabbi." Guru aku masalah adab, jar Nabi, adalah Allah langsung. Addabani Rabbi. Wa yu'allimukumullah. Nah. Dan mengajari akan engkau oleh Allah, akan kalian. Jadi berat ini kalau orang sudah dapat ilmu laduni, ngalih tandingannya pian. Ngalih ja kita. Dan sekali bila sidin tuh menjelasakan ja kita, pertama mudah dipaham, kedua membuka pemahaman yang asalnya terkunci terbuka kita. Nang kaya Guru Sekumpul rajin bila sidin menjelaskan tuh nah, penjelasan-penjelasan tuh. Nang kita asalnya bibia paham, jadi tambah paham. Yang kada paham sangat jadi timbul paham. Nah, itu ilmu laduni. Satu dulu lah. Jadi kada perlu kita itu mencari ilmu nintu model kaya kahahantuannya kita. Nah, kada perlu. Jadi sambil menuntut ilmu, sambil begimitan takwa lawan Tuhan. Nah, kada usah mudah kaya kehantuan kaytu mencari ilmu. Nya ada misalnya sudah alim, misalnya, lalu ke mana-mana pulang menuntut ilmu sampai kada ingat lagi di tanah. Misal, nah kaytu. Kada salah aja pang jua kan nya semangat 45, ya kalo. Nah, tapi harus diperhatikan takwanya ini nih. Kalau kita kada ingat lawan takwa, tahu menuntut ilmu haja, nah luput deh kita. Padahal menuntut ilmu itu kan supaya takwa. Nah, itu menuntut ilmu tarus, takwanya taburirit, kan luput nih tuh. Nah, sampai keluar mana misalnya mengaji menuntut ilmu, takwanya taburirit. Nah, apa contohnya nah? Menuntut ilmu nih mencari galar misalnya, mencari titel. Nah, salah kada niatnya? Nah, salah niat. Batitel bagus. Tapi kalau tujuannya untuk titel aja, nah ini salah. Berarti kada takwa belum secara maknawi. Kan takwa maknawi kan beramal, beribadah, termasuk menuntut ilmu semata-mata mengharap keridhaan Allah, ya kalo? Kan bukan mencari titel. Paham lah pian nih? Nya ada mencari titel aja. Wani yang bayar seini asal dapat titel. CM titelnya. Calon mati aja gitu. Punya mencari CM tuh wani bayar asal ada tulisannya CM. Nah, kasana kamari menuntut ilmu nih, sambatannya nih. Nah, itu apa hasilnya? Ilmunya dituntut, takwanya hilang. Padahal menuntut ilmu supaya takwa. Nah, jadi ja kina urang yang betitel yang CM tadi nih. Tatinggal ja ngaran CM, hinip tuh pian. Diundang. Tatinggal yang titelnya nih, kada hakun hadirnya maundang. Kenapa? Aku lah uyuh ja mencari titel nintu sampai banyak duit keluar. Ikam tatinggal menulis CM ini nih. Nah, ini penghinaan. Nah, saking bungulnya tuh ja kita. Nah, jadi hati-hati kita lah. Nah, beisi titel bagus saja, kada apa-apa. Ini banyak titel macam-macam. Nah, mulai dari yang sakulah, yang kuliah 4 tahun titelnya nini, tambah pulang 2 tahun titelnya nini, tambah pulang dua titelnya nini, tini, banyak titel-titelnya itu. Nah, itu hati-hati kalau inya kada pernah belajar sifat 20, luputan. Luputan. Biar titelnya macam-macam, tapi kada pernah belajar sifat 20, makin tambah titel, makin ganal kena sombongnya. Ha. Kada belajar tasawuf lah, makin ganal sombongnya. Nah, ini aja kita jadi rugi. Sebab kena kada dipertanyakan jua. Kita harus masuk surga, harus ada titel ini, kada ada itu. Ku lupa syarat masuk surga tuh harus titelnya ini dulu. Adalah? Kada ada, makanya kada usah kahahantuan. Maksud ulun tuh jua kahahantuan. Kahahantuan mencari galar aja kita. Padahal dikubur gin kada ada pertanyaan, "Apa titelmu?" Tak ada. Kada terpakai. Ditakuni, "Man rabbuka?" Lalu maungkai ke titel, "Ulun ni PhD, PSA, PED," macam-macam gelarnya nih. Maginnya dipukuli malaikat. Nah, kada terpakai titel aja kita. Yang dipakai ini adalah takwa. Nah, awas sakulah, hati-hati niat. Sakulah untuk takwa, bukan sakulah meninggalkan takwa. Paham ai lah? Nah, ini. Ini penting dipadahakan supaya kita jangan sampai salah niat waktu sakulah atau waktu kuliah. Nah. Ini nah ulun madahakan kan bujur harus saja ya, kalau ada tuh tersinggung tak? Enggak, tersinggung. Nya ngalih ngaran pun Abu Jahal aja kita. Padahal harusnya himung, dipadahakan yang bujur tuh himung. Nyawa ni nah bila bajalan tarus ka sini. Lah, nyawa bisa tacabur, tacabur di sumur yang dalam, tajarumus ja kita. Artinya nyawa bukan dilarang bajalan, silahkan haja bajalan, cuma arahnya jalan sini nah yang bujurnya. Jadi titel dapat, ikhlas dapat, takwa dapat. Nah, itu maksudnya. Bukan melarang urang batitel. Bagus batitel nintu. Bagus ja kita. Kada apa-apa nintu. Cuma niat mencari titel tu napa bujur-bujur ya kita. Ha. Sebab bila di awal ni sudah salah, kena di ujungnya ketahuan tuh salah-salah ja terus tuh. Beruntun ja kita kesalahan karena di perkara di hulu sudah salah, di hilir ni malah mengeluarkan kesalahan-kesalahan yang baru. Contoh misalnya niat salah. Lah, niat salah, kena timbulnya, kena di hilir hubbud dunia. Ada urang yang manyaingi saurang titel tabanyak, timbul hasad, timbul ghadab, marah, timbul dendam. Nah, ya kalo kada bagus haja tarus nih. Kanapa? Karena di awal sudah salah. Nah, ya kita. Jadi yang bagus tu lah profesor, doktor, gelarnya nih, master, macam-macam gelarnya, wali Allah ja. Nah, mantap. Maka wali, maka sudah profesor, doktor, insinyur, macam-macam, ujung-ujungnya wali Allah ja. Nah, ini mantap ja kita. Kenapa? Karena waktu menuntut ilmu untuk takwa. Nah, ini nih.